Sabi family members, etu Baba Imdo aro stroke patient. Tai tu etia tu malis kuri kena aste aste bhal hoi ase. Etu ra morom pra prarthana te modot kuri dibi sabi. Stroke patient khan eni enika malis kuri di ase. Apni khan la prarthana modot bishi lagi ase de, jaldi recover kuri dibola. Sabi. Ekdam bhal hoise etia tu. Sabi. Stroke patient khan tu enika malis kuribo lage. Sabi, jambi kuri. Bacha time te pathor laga thep khele nishina ase. Hey. Acha, mari do. Yes. Aro. Sabi na, etia tu bhal hoise. Malis kuri kuri. Prarthana te yaad kuri dibi, morom pra. Sabi, tai dujon ase de, Baba Imdo aro. Ali cho ni, ali cho zela. Sabi, Baba Imdo aro. Etu stroke patient. Nijor bi etia jump kuribole pari ase. Ni bohibole, up down kuribole pari ase sabi. Stroke patient khan tu enika struggle kuri dibo lage. Bishi bhal hoise etia tu. Morom pra. Prarthana te yaad kuri di. Chalo. Sabi, tai dujon jai ase dei. Etu Baba Imdo ase, aro etu dada stroke patient thaka tu. Tai ta bera bole pari ase. Isor tu bishi bhal ase de. Kiman bi bhal. Tu family members, cho prarthana te yaad kuri dibi, aro bi enika malis kuri kena jabole ase, Baba Imdo aro etu dada. Etia tu bikhaile bi bhal hoi ase na? Bhal hoise. Hodai enika prarthana te yaad kuri dibi. Baba Imdo aro tai dujon enika malis kuri kena jabole ase de, family members. Cho.